Sé kamnam sém, kamnam sém ayam mémané baru. Accun kosu kamnam sém. Hello Mising réngam, ngo dung supak. Ngo Solisuk do:lu sé dung, odokké so. Mordém paro ngolu sémpé buari amil ko dukkang émna, ngoluk do:lung arang so, odokké so rémíng dégé kapidun kapiman, ajo kura sém ngolu tatkolo gídung. Odokké Mising réngam ngo sowíké lupangko, hanu biyar kídé please like and comment and subscribe pananém ajo kosin mitpan joka. Odokké Mising réngam bulukké hérangé poriyalé do:lungé raijé kapédun, okkom dun okkom man, guys, tatpolai ajoko. Sé finally bulu ukum dé, buari dé ukum dé, sodung gela sokké ukum sokké, méyum 12ta ro yokkang. Séko do, dek tani ukum sulung. Guys, kablarung. Kato mane kablarung okoloi dudaggom. Mamo bí gangkup lagi dagam na mérak sé video jugidi kanggela. Sé kato odokké dek raijé sin ukum sulung kala. Sé kato. Odokké atta édíl dukkané? Méyum 12ta do. Odokké okkom na méran bulum, gíalangkom na méran né okkom na méran? Gíalangkom na. Gíalangko isé ko kaptílung katok. Sé odokké dek tani ukum sulung odokké méyum keta bojat gíkan? Méyum maximum 12ta boja do bí gínam dém gílenkan. Odokké mane kodém nang abudém méyum luger bí gípakkang 12ta boja do. Dei. Émpi dém mane, ledu dém mane ko sé kapsalangkula, milbo dé mane, milbo dé ringgo rungkun édém ko dé kapbatung kha gakir koi sun poto kamna ludo dém mane, nédé katukuma. Nédé kakumala odokké ngo ukum dopé milbo dé gítok dak, okai kai bondhu, okai ngokké nédé katukuma man ko sé gakir tíla darobla kapdokudém ngo kinsudung nédé katukuma na. Émna ludakképé odokké yumédém kumri dori sém tatgorung kumri dori kírí sé kamatani. Oh. Méyumké yamné dungné rokké, idé ngolukké millo dé. So bím ngolu taiyé, méyum okokkom bomkan? Méyum okokkom bomkan mane charger ém bomkang, mobile ém bomkang, poisang ém bomkang. Poisang, poisang édík bomkan? Poisa 1600 ko bomkang. Poisa 1600 ko i, odokké mobile ém sin bomkang i? Mobile ém bomkang. Mupé charger ém bompakka i? Charger ém bomkang. Édém no bilang gíné éré okai amil dung édém no okkom na mérang, gílattokom na mérang né okkom na mérang? Okkom na mérang mane kosém kanggela bungu gílatteku kamna mébidang na. Mane gílattokom lagbo na odokké hé kowo ham to nolu koyo kebo kamnamém kalai dubopé. Ékídé ékíla kapé kabla duji méyum yumbungké gakir tímapé kabla dung. Odokké Mising réngam nolu kabék danyé mílo, sé screenshot photo sém to nolum koyo kebo lubitak. Nolu magabla lela kangkanopé ringabla lebi polang, etgabla lebi polang, odokké contact number sé nolu lekora lubidung, hé contact number sopén jugajugla lubi polang ko. Supak nolu karung épé sé kowo sé kapé kabla duji. Sém kapé mégela, opan mamo bí. Kapé mégela sé ajion ko sém. Kam manyok sugela, gípak langkan. Aru gakirém tu supak siné sé ko sé. Ké Mising réngama hídé kato ajion ko sé kapé ékídé ékíla. Kapé kabla ron. Mílo ajion ko so kamnam dém tatgela ngolu siné asin sé dukdang na. Ore ngolukké bím okai do certificate do amin dé dubo na Romita Payeng émna. Odokké bím okolai nolu kabékdang mílo sé screenshot sém kato. Sé screenshot photo sém kanggela. Nolu magabla kapai kapai ragom, YouTube jugedi nolu kangkanopé latum bipolang okolai ríksuranyé mílo sogabla lenggela, kobor sém bilangkuka, sé nombor ém bitak kangkanopé, odokké sé ko sém kato, tokan kita. Kato, tani sé siné émpigela ko sé ajok molangkam malung taré tapunga bugla dung émpigel, sém kapé mégel gílaran. Odokké Mising réngama hídé kato ajion ko sé kapé ékídé ékíla, kapé kabla ron. Odokké finally, bí kabli rung, kapé namnyé mílo ajion ko so kamnam dém tatgela ngolu siné asin sé dukdang na. Odokké okolai dukdang du mílo, mamono gílal langku, ngo kumdan na ludung mamonom, ayam méto hé ko ajon sém no kapé mégel gílangkan. Sé kato atta bulu ing kabla rung, nok légang. Odokké Mising réngam okolai kabék danyé mílo, ringabla, okolai sotumna. Kangkanopé nolu latumna lebi polang, odokké sé contact number ém bitak, contact number so kangkanopé nolu phone koigela, jonai bilangko.